Kwthangwi se bohok tormasin toroi, tormasin toroi, swtwi phaiya, kiu phaiya, bohok thum thum wngwi nai, tormasin toroi, bohok phatiwi se thwibo phaisio, tabuk khe twi si phaisio yang twi khe. Jaga sa yang bohok phatiwi de thwi phaikha. Amo ang khe uansugo bohok phatiwi phaikha na hinwi ko, yang twi phaio. Phungni simi ori kutuno aichuk simi nukmani, tini aimani. Tam pai de thangkha bo, yang phunuk la? Ri kutu o mai khe tinta salai kha. Buti si choroi tongla sa? Omo khe chaita kasina iya, thwibo phaio yang twi hai khe. Pota pakha tamo? Para pakha, pakha nana iko hai gila phai dela. O ma, pais tongkha le teisa gana thang chakla. Khajang tati buksong Laibuma TV nosto wngwi thangmani abo hampika, tabuk khe duita ni channel hamka. O puila ni Laibuma TV hinwi tongmani nosto wngmani abo hamka, hwnkhe tabuk je kwtal, obo kaham no. Hwnkhe tabuk khe duita duita hambai kha. Ang norokno puila phuru samani 90 din samung khlai maya tong sinai hinwi himani, abo 90 din liya samung khlaiya koi request request khlainai koiwi toi sapta kaisa hwnkhe hamri rwkha, hwnkhe tabuk khe samung khlai tong mankha. Samung khlai se prai 2 din ki 3 din no kai tongkha, ang video khe tinta rok duita rok dajak khana hamwi painai, hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe norok samung jodi no nangkha hwnkhe call bo khlai mankha, teisa samung cheng manphi kha ta, kono problem kwrwi kha tabuk khe pura duita no kaham. Puila phuru kaisa tongmani tabuk khe kwnwi phika ta cha phika. Obono ta sajaknai. Hwnkhe tabuk bwskango norok nuksinai kwbangma teibo bwskango joto khobor tongmani norok o duita channel no nai mannai. Ih na phai tongkha. Bohok phatiwi nai. O twi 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 phai tongkha. Yang swtwi phaile khi phaile hwnkhe choroi tongkha twi kwna di. Pora phati tongkha. Uma, ang tip tongkho. O twngsa da pa, o kaisa da pakha na te pakha. Obo sim kaisa. Iko, obo no porothom bamani. Tini aichuk ni simi omo hai wngkha. Khe 3 din khi swtwi bohogo tongmani bagwi tabuk khe 3 bai khe 4 din kakha na? 3 bai khe 4 din. O bohok twi se pai ba sin phati phaisi ta na bo? Iko, yang twi kina twi tini aichuk. Koita bwlam? Bwlam hwnkha khe omo kaisa no kisa kolok khe phati kha ta iko. Yang ahai khe kolok khe. Obo bohok kotorma wngwi phati kha na, hwnkhe hai hinwi kha khai tong ta. Khe khajang tati buksong 4 din bo tini bai khe khiya swtwiya bohok tormasin toroi, tormasin toroi, takha bohok gana twi se phatiwi nai twi phaisu, thwi rok phai yang nai twi se tep gana khe phungla bongno, o nai tongnai rokno. I ekdom gana khe tep twlang di, tep gana khe twlang di. Nahadi, bwswk tin tin wngkha. Nunuk, nunuk bai, nahadi. Tei sijak ya han thwi ro, oi ko thwi ya twi. Twi phai tong kha. Choromwi tong kha tai ko hai khe. I haino bul, bul se phaio. Thagya abo haino hai khe phai tongo. Mar kha abo. Wanama singcha khlai mar khe. Kiri suka ang khe mar kheno obono nugui ne omo wana kha. Omo ta bohok se ma phati jiu na. Sai se mali ang omo matha khara phai jing su. Matro bini boyos 19 bosor. Aichuk, tini aichuk phati obo. Tini aichuk o, obo hai khe. Hai khe nuglai ne uri rok tei ligi lagai wng lai hwnwi ne gamcha thep thep ne rwlai o, hwnkhe sulai o, phara lai o, hai khe mo bai chai ta. O thwi hingka hwnkhe thwi ongkhormani o ri rok bini thangma kya? Abo suka su su ri le kabar nangnai bwla. Hai khe omo tai thagya. Hai khe swlai ne twlango chwng suyo, hai khe phara ni ran khe twtwi phaiyo kha ta aro. Obo hai khe ma. Borok puila phai phuru phatiwi thwi phai kha mar khe. Hingke kiri suka ta abo hai khe nugui nai khe tamo khe twi hai chop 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 tai thai hai khe no phai tong khlai obo. Hingke chwng khe nugui kisi kiri lai su. Sai se mali omo swk hinui kirimani. Miyang kangkhe bini mokol pura kaham si, omo robon jakya, tabuk khe na robon thangbai kha. Miyang bini aro phai phuru mokol kaham si. Mokol sa sa. Saya tamni hotat cha tini horni tei khe robon sawi twi delong chai mani ya. Yang bo robon nukya hai tong si bwla sa pura. O nini bohok khe phati kana tamo? Phati thanga abo miya horni tabuk aichukni aichuk 4:30 rok theke abo yogo, yokmani hwnkhe tamo hwnwi nani mani bohok phatio. Man tera khata tera oi phaikha bwtwi. Puila swkang khe thwi se nokhoro. Ar pore bwtwi phaio. Tabuk tamo tong bohok bisingo? Tabuk wngkha khe bohok bisingo tongthokya sao ma kheno. Hai kamang ma tong, kamang ma tong daily daily. Ta tini salsa tongkha pura nini bohok brush wng sinai ta phati sinai ta na? Tini rok, tini bai 4 din. Tini bai 4 din, tini rok, tini sorogo bom haijani bongno. Por phati na mala siya Bhagwan rok sinai. Bom thai rok ba nini phuli se tongma si bwla se. Kokti kokti hwnkhe. Don Kumar no chubanai rokni bumung kisa ang sawano o jaga o. Patas Debbarma, bo 10 teka chubakha, Rajkumar Debbarma, bo 20 teka chuba hoka, hwnkhe Juton Debbarma, bo 100 teka, CM Jomatia, CM Jomatia hinwi swijak, obo khe 200, hwnkhe Omrit Debbarma wngkha 20 teka, Tani Debbarma 10 teka, Roton Rupini 300 teka, Ponchomohon Debbarma 200, hwnkhe Bonlal Kaipeng, Bonlal Kaipeng 100 teka, Singh Jomatia 50 teka, Sombo Debbarma 20 teka, Molin Tiprasa 20 teka, Kuphuti Debbarma 100 teka, Mihir Debbarma 10 teka, Jagadish Debbarma 5 teka, Sachlang Debbarma 20 teka, Kanchan Bhakti Molsom 300 teka, Budo Debbarma 10 teka, Sopon Debbarma 200 teka, Lila Kishore Debbarma 10 teka, Kothor Debbarma 20 teka, Jiku Debbarma 100 teka, Mongol Debbarma 1 teka, Budiram Debbarma 300 teka, Khakaham Debbarma 30 teka, Supriya Debbarma 40 teka, Mister Kushal Debbarma 100 teka, Joel Debbarma 50 teka, Rakesh Debbarma 100 teka, Romen Debbarma 100 teka, Dipu Debbarma 1000, Rina Debbarma 10 teka, Mongol Debbarma 100 teka, Bablu Tripura 10 teka, Sanjoy Debbarma 50 teka, Sumon Debbarma 2 teka, Bikrom Debbarma 100 teka, Noresh Debbarma 20 teka, Noresh hinwi sim swijak. Bir Kumar Debbarma 100 teka, Sobita Debbarma 50 teka, Ashish Debbarma 50 teka, Biplab Debbarma 5 teka, Kishore Debbarma 100 teka, Pabitra Reang 7 teka, Soniram Debbarma 50 teka, Ranjan Beturanjan 100 teka, Rotiranjan Debbarma 50 teka, Bidu Debbarma 20 teka, Sujit Debbarma 200 teka, Sodin Rupini 50 teka, hwnkhe Risa Debbarma 200 teka. Moswk borok chuba baikha, bono chuba manai rokno ang belai kheno hambai yapharo, kha kaham bai. Belai khe hambai ani bwsano, omo hai khe norok chubachu khaima bai, ani bwkha bai belai khe nokno ang hamjagwi hambai, ako norokno khulumo, ani bwsa norokni ashirbad bai hamwi bachai phaiya jathwng, agini hai khe agini hai khe, abono ani koimung. Je chubanai rokno 1 teka phano chubathung, 1000 kai phano chubathung, bwkha kaham bai yapharnai rokno norokno belai kheno hambai yapharo. Tini bagwi chwng sinai jotono hambai.